Республикаса юралысь тшӧктіс киритны Сыктывкарын автобуснӧй реформа. Владимир Уйба висьталіс, сы дорӧ воис карса войтырсянь уна шыӧдчӧм. Йӧзыс сувтісны тайӧ мӧвпъяслы паныд. Юралысь содтіс, таӧдз мэрия эз сёрнитчы йӧзкӧд да регионса правительствокӧд. Нӧшта Владимир Уйба тшӧктіс проанализировать реальные обращения граждан на неудобства действующих маршрутов, если таковые имеются, собрать с жителей их предложения, а также организовать диалог с водителями автобусов, которые вместе с пассажирами лучше любого исследовательского института дадут дельные советы, как усовершенствовать курсирование маршрутов, и только после прямого диалога с населением повторно вернуться к планированию нововведений. Казьтыштам, июль 9-ӧд лунӧ мэрия петкӧдліс магистральнӧй маршрутъяс, мый кутасны ветлыны кар кузя август медводдза лунсянь. Тайӧ 17-ӧд, 18-ӧд да 54-ӧд автобусъяс. Ӧткымын маршрут кӧсйӧны киритны. Республикаса вӧр кусӧдан шӧринӧ озырмис выль машинаясӧн. Ключьяс сетіс Владимир Уйба. Регыд торъя транспорт мунас регионса юкӧнъясӧ: Кослан, Ухта, Мылдін, Кӧрткерӧс, Удора, Княжпогост, Койгорт районъясӧ. Ставнас 12 техника: куим автоцистерна, груз новлӧдан куим автомобиль, ӧти автобус да вит снегоболотоход. Вся техника, она полноприводная. Став техникаыс полноприводнӧй. Уджалас вӧръясын колана ног. Бур резина. Вермас вайны ӧзӧминъясӧ став колана эмбур, мед бура кусӧдчыны. Став автомобильыс лӧсялӧ вӧръяслы. Сідз, кусӧдчан автоцистернаясӧ тӧрӧ тонна да джын ва. Нӧшта шӧринӧ таво кӧсйӧны вайны квадрокоптеръяс. Ӧні вӧдитчӧны нин кык беспилотникӧн, найӧ асьнысӧ бура петкӧдлісны. А дополнительно будет в лесопожарном центре закуплено в этом году 27 единиц для того, чтобы... Нӧшта вӧр кусӧдан шӧринӧ содтӧд ньӧбасны 27-ӧс. Мед котыр кусӧдчигӧн вермасны кыпӧдны квадрокоптер. Аддзыны ин, мый сотчӧ и уна. Сідз, тайӧ зэв ыджыд отсӧг кусӧдчигӧн. Став техника ньӧбӧма «Экология» федеральнӧй уджтаслӧн вӧр видзӧм проект серти. Транспортӧн могмӧдӧны некымын во нин. Во заводитчӧмсянь Комиын ыпнитіс 25 вӧрса пӧжар. Ставнас сотчис 200 гектар. Водзсасьны билы паныд отсалӧ самолёт да видеокамераяс. Кызвын пӧжарыс ыпнитіс гымалӧм, а эз морт вӧсна. Жар поводдя дыр на кутчысяс, та вӧсна кусӧдчысьяс пыр дасьӧсь. Комилӧн юркарын мездісны юын вӧйсьысьясӧс. Июль 9-ӧд лунӧ отсӧгыс ковмис кык детина да ӧти аньлы. Мездысьяс нӧшта ӧтчыд казьтылӧны: гожйӧдчигӧн быть колӧ кутчысьны неминучаысь видзан правилӧясӧ. Сыктывкарын дзоньталасны Эжвалань туй. Кыдзи тыдовтчӧ, вылыс да улыс чов костын артмӧма джуджыд колея. Лӧсьӧдасны 1 километр. Став уджсӧ колӧ помавны август 31-ӧд лунӧдз. Комиын киритісны Сыктывкарысь Турцияӧ веськыд рейсъяс. Июль 23-ӧд лунсянь самолётъяс дугдасны сэтчӧ лэбавны. Помкаыс — самолётъяс джын выйӧ кушӧсь. Казьтыштам, татшӧм рейсъяс вынсьӧдісны тавося май тӧлысьын.